bad news kay naguba aga tong Starlink power supply. Starlink so gatong Starlink is nasudlan siya tubig. Makita ninyo nga na naguhugaw na ba, nasudlan og tubig sa silig-uwan ha. Oh, muto na siya, kadungog mo. Sudlan siya og tubig. Oh, to ha. Oh, to data lake mo tayo gitawag og data lake, internet data lake mo siya. So gatong unit nasudlan og tubig. So dili ta ingon nga swito, pero try na to og ayo repair og makaya mas maayo ug maulian siya mas maayo ta kay para din na kapalit no. So nasud siya sa nasud ang tubig dinhi og puno ni siya og makita madungog ninyo nga nadyo siya tubig. So atong i-try og repair, dili ta swito, first time pa nato buhaton ni atong ang gagalingon. So naot ta nga ma-okay, so try na to ni no.